vasega i le fetuutaiga o le taimi, ia ae faafetai i le Atua o lea ua atoa pu faalota, ia o le sao o tautai i lenei afiafi. Tulai atu i le ava foi ma le agaga faaaloalo, ou te faatulou ai i le paia lasilasi o Samoa i lenei taeao, o lenei foi afiafi. E tulilia i le to e le sua, ae maniti tino i pisaga. Aisea? Ua vaavaai i mauga ua māululuga, a o vanu foi ua taaligoligoa, ona li'a ai lea o tino. Faafetai i le Atua, taitai mai lo outou soifua i lenei afiafi. Tama ma tinā matutua, o tuaa sinasina, a o tupu foi ma ee o le atunuu, ua afio mai ma tala mai aao, o le faafaleupoluga foi a Samoa, e siapo talalautele aua le va nonofo o le tausiga o upu o le atunuu. E aumai upu a tautai pe a folau le vasa. Sa faatafatafa le ama ina ua feiloai i le ulutila ma le ulula. A o le afiafi lenei, ua tatou feiloai i le avatuli ma le ava fatafata. Ona faapea lea o upu, o le a le toe tolou loa pe ou te toe taia le tu tafaitoa e pei o upu na fai i Utumalama ma le siu i le ava nai Amoa. Fai mai nisi e tuli i le alapuupuu foi lea i Tiavi, le lauga a Samoa, pe a oo ina potopoto, a le o lena foi, ua na o ni nai tala. Le ala lena e alai ona faigata ia te au ona fai upu ia, e le toe autalaina le fau a manaia. Leai, e talatala pea i le po lenei, leaga ua maualuga le afifio mai o Samoa, lagolagoina le toe faafiafiaga a le Afioga i le Alo i Tagamoa, o le Susuga i le Asuao, ia, po o le Susuga foi ia Felice Mikaele e pei ona masani ai le tatou atunuu. Fai se patupatu tele lena mo lenei taeao. Taotolua ia Taema ma Tilafaiga i le vai nai Lemo. Taotolua foi le Tuiatua Foganiula ma Tuiatua Faaolatea vai nai Fuio. E taotolua foi le Tuiaana Sinatu ma Tuiaana Tuala Tamalelagi i vai nai Punaolo. A o le aso e faaifo le matapuna nai Matavai ma Utumapu, aua le faatafetafega o tausala le Malietoa. Faafetai i le Atua i Lona agalelei, aua sa tu i Fagalilo le finagalo o le Tapaau o le Alataua pe faapei i le aso lenei, pe faapei i le afiafi lenei, a o lea ua agalelei le Atua ma taitai mai lo outou soifua, aemaise foi o le soifua manuia ma le Afioga ia Suao Lealaiutagamoa Felisa Mikaele, aua sa tua i gasegase ma faigata o le soifuaga nei, a ua toe aumaia i ai e le Atua le malosi ina ia mafai ona toe silasila tasi i ai Samoa i le taleni na faia i le 30 tausaga ua tuanai atu. Sa i ai le faifeau sa tuu e afio mai, susu mai e fai le tala faafetai i lenei afiafi. Peitai ane, ia ua i ai isi ona tuatuanoa faale-Ekalesia ua tatau ona agai i ai. Ona faapea lea o le upu, Malolo, paia o le atunuu, aua Tama ma Aiga, Aiga foi ma Tama, ia faapena foi le Falefa o le Usoga ia Tumua ma Pule, ma Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le tauloto faipea a siapo tala faasolo a Samoa seia oo lava ia Sua ma Vaefanua, Saole ma Saleaumua, faapea le Launiu na Saelua, Tama le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. O paia faataotooto na o Samoa. A o paia ua aofaga i le aso, i le malae i Palalaua, faapea foi upu i le faletua Masaga, aua Sa Asomua, ma aiga e lua Sa Tuuu foi ma le aiga Sa Tuuu, ia ae tainane foi le falelua o Tulafale. Mamalu i le faletolu le utai le uo, ia faapea foi le fofoga o le Alataua ma upu i le Alataua. Paia na e faasino i le aso ua ao foi i malae, aua paia, ia, ma oe le pule, sa lilo mai ava, faapea foi sa fale le taua, faasina le mamalu i tootoo o Vailoa. Afai foi ou te faapea atu, o paia ia faasino ua ao i le malae matamata nonofo i Tausului e afio ai le Afioga i le Alii Tagamoa, paia na aua le tama ma le tauaana, e afio i le Afioga i le Tuilealiifano, ae tainane foi le tagata o le vau, galu e fa ma tula o Salogo ma le mamalu ia Falelatai. Afifio mai, afifio mai, tala mai aao, tofa malie ua tatou le feiloai, se i taute ni ipu, tau mamafa se ava i le paia o Samoa, malolo, ia le ava e feiloai ai ma le alofi e masani ai ia le atunuu. Ua tatou i ai i le taeao o faafiafiaga, ia, o le toe taimi o le Susuga ia Felice Mikaele e faafiafia ai lo outou paia ma lo outou agaga. Mai lea o se isi faipatele Samoa, mai le maota nei, faafetai i le loto o le faamoemoeina o lou malae, ia, aua le maimoaga ma le sila mata maimoa Samoa i lenei afiafi. Matau atu o le tatou feiloai ma le toatele o nisi foi e le malamalama i le tatou gagana. Ladies and gentlemen, friends and families, and the non-Samoan speakers in the house, I am indeed privileged.